Vbe iye mwẹ, erriọ gele wa na wọ ọkpa wẹ ya dẹghe odẹ. Erriọ ghi sasẹ ye. Rhunmwuda ọmọ ọkpa ne uwẹ wa biẹ ni egbe na lọbẹ. Ọ wẹ ne I wa ye vbe nian na na. Ọkpa ne eva nọ ni ọ ni guẹ. Ẹ ke miẹn egbe na lọbẹ gie emwi ne khọn wẹ. Mẹ tobọ imẹ, irẹn vbe gha vbe orhiọn mwẹ. Ovbi iye mwẹ, ya kpa. Larre ne ọmọ vbe iye nọ te a sinmwi oseghe. I ma wẹ ne u ghẹ gha talọ ma okpia, talọ ma okhuo, vbene u ya ye ẹgbẹe emwi hẹ, u da mwẹ. Ẹmwẹ ne ovbi iyuẹ talọ sin, irẹn ọ bu owa. I wẹ ne I do khama ruẹ, u gha rẹn ru ẹmwẹ ovbi iyuẹ nii, u wa rhie owẹ yan wẹ, u wu bu ẹre gha rrie owa ya gbe uhi ma nẹ werriegbe la emwa. Ẹdẹ ne ọ gha werriegbe la emwa, ẹdẹ ọrọ rre emwi. Ọ ru rre emwi rre odọ erha vbe iyuẹ, rhunmwuda erha imẹ wu nẹ nian. Uwẹ emwi ne I ta na. Agbọn gha ghi kpakpa o, ẹrinmwi gha ghe khọe. Egbe ma ghi nu ẹwẹn o. Enikaro, enigie, asọn ma bọ iran van bu, orhu mwẹ ne I rre gie uwa na khin o. Ne uwa ya gu mwẹ rhie ye orhiọn ghẹ ẹhi ọzẹ ne ọmwa ne ovbi asọka yi. Orinmwẹ vbe egbe ne a ya lọ bẹn, ọ wẹ ne I ya gu ẹe gie. Ẹ i na rhie orhu ẹvbo mwẹ nẹ, na rhie gie asọn ba ẹmwẹ ọnrẹn. I na rhie gie enikaro, I na rhie gie enigie, ne ọ miẹn eke na khuo yọ mwẹ. I khian kpa nian, ne I ya vbe okhuo nii. Kẹmwẹ kẹmwẹ ne I rhirhi tama iran, ne iran khuo yọ mẹ. Ne a ghẹ ya aro ya ghe mwẹ, ne a ghẹ ya aro sọnnọ ghe mwẹ, rhunmwuda ọ gha kpẹ ne a mu, te a sie. Vbe sẹ hia, evba wa ru ne ọmwa, a ru ne ọmwa o. Eve na ni viẹ na, ne u gie khian oghọghọ mẹ, ne u gie khian ọyẹnmwẹ. Vbene uwa gie erha uwa mwamwa, okpagha ni ẹre wa ya va ẹre, wa ya sẹ okhiọ. Obọ na ghọ na, obọ na ghọ na vbene u gie. Iva ẹre nẹ nọkpa ne ọ rrọọ na tie a ye ne ọ mu mua o. I ma ghe aro. I ma ghe aro. Ugha ẹre ne ọ gha re. Ọ wẹ ta kpọ, ọ gha kpọ unu muẹn. Wa tọ kpẹre Enogie, I ma lọ miẹn, ẹvbo wa tọ wa kpẹre. Enogie wẹ do miẹn. Ọbokhian. Dọmọ. I ma wẹ iku nẹ, ne a wẹ owẹ i gha ro gu orinmwẹ ne okhuo na iku. Ọ ye mwẹ wẹ emwi ne ọ kọe ọ fẹko izọdẹ nẹ, ẹ i na wẹ ne I do khama ruẹn. Dọmọ, wa tọ kpẹre, ọ rre emwa ne ọ wa ye unu ẹn wa te vbene u khian hẹ. Enogie a tọ kpẹre, owẹ na mwẹ ko. Ghi gha ro. Ẹ baba. Ọna na vbe mobọ gbe Enogie, oghọghọ na khin. Igharo! Igharo! Baba dee. Baba ghe. U rẹn ẹghẹ ọmọ na? Baba, I rẹn. I ma ru iku ne u guẹ ẹre ku, ọ wẹ egbe irẹn ma. Baba, ẹmwẹ ne u ta ni, oduẹ ma vẹ mẹ. Ọ wẹ mu irẹn ne irẹn ko. Baba, ovbi ẹghẹ kherhe ma wa ku ni. Ukpa ẹkan ni, ukpa ma wa, ukpa nọ. Ọ yi miẹn ugan kue, ẹ tugbo fo. Ọ fo, ọ wa fo. Ne uwẹ miẹn kue ni ọkpa, ọ mobọ wa re uwẹnmwẹ ne ọ rre uwẹ re. Ukpa sẹ na bi ivie eva ni wan. Ẹni oghe. U ta egbe. Ọmọ tẹn mwẹ, I họn ẹmwẹ ne uwa tae. Enogie a tọ kpẹre. Wa gha khian. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. I gha vbe gha dọlọ nẹ mu uwa. Vbene uwẹ na si kpo, ya ma rhiẹnrhiẹn. Ọ ma, vbene ọkpa ghi na gbe ifuẹn nuẹn na, ọ be eva ọ ghi a ya ẹre. Ya erriọ vbo. Erriọ nọ, erriọ nọ. Wa tọ kpẹre. Gha khian. Iye wẹ. Agbọn gha ghi kpakpa o. Gie emwa wẹ ima wa ye egbe ya yan ruẹ, irẹn wa vbe ye egbe ya yan ruẹ. Zẹ vbe obọ ogo ne ọ sighi eke, ẹmwẹ uwẹ. Ọ gha ga yi. Ogie mwa na gie egbe unu ghe iran gun mwẹ. Ọtẹn mwẹ ko yo. A wa ghe ne odẹ vbe na kota, ma rrọọ ghe ogie mwa. Ọmọ zẹ uwa, ọ rhie ovbi ẹre ne okhuo vbe ofunmwẹ gha dee. Kha wẹẹ ovbi ogie mwa ọ na ẹko, egbe na wa gu ẹvbo hia. Ululẹ ni ogie mwa na wa tie ovbi ẹre. Ovbi ẹre wa rre ghẹ emwi ne ọmọ zẹ uwa do ta. Ọ wẹ ẹmwata nọ, ghe iran gele na ẹko. Ẹmwata. Wẹ na ye nian na, vbe ọ i wi unu na? Hey! Ọtẹn mwẹ, ẹmwẹ na wa gbe imẹ egbe, vbe ima họẹn. Ọ gbobọ gbe unu uwa nọ. Ogie mwa na ghi kha wẹẹ ne ima wa rinmwian ruẹ ne u lahọ, kọmwakọmwa gha rre do vbe ọmọ ni vbe obọ ruẹ, ne u fọn obọ ẹre ne iran. Ne u lahọ ghẹ ne ọ sunu sunu nẹ. Etẹn mwẹ wa ko yọ. Wa sẹ owa, wa khama enogie mwa do khian ke emọ. Ọrọre Devid ta wẹẹ ẹmwẹ gheghe didagho yi. Iyayi wẹẹ vbene Osanobua wẹ ne ọ ye, ẹre nọ. Emwi vbe ra ma miẹn ẹkhaẹmwẹ ọnrẹn. Wa sẹ owa, wa khama enogie wẹẹ I mwẹ odan ra orria vbe ẹko ghẹ ẹre, rhunmwuda ọnii ke irẹn ke emọ wẹ iran do egbe a ra iran. Wa ko yọ. Ne u lahọ ghẹ. Ọna ghi ẹmwẹ ọmwa rhọkpa. Wa wẹ sẹ. Dọmọ o. Ee, ye egbe na lọbẹ. Dọmọ sa. Ọbokhian o. Iyọn. Ko yọ. Kọ. Iyọn o. Kọ. Egbe na lọbẹ, de egbe ra ẹn. Egbe wa ra ma. Kọ. Iyọn, wa vbe vbo vbe dian. Egbe vbe ra ma. Kọ. Iyọn. Ko yọ. Kọ. Ee. Kọ. I rre do miẹn. Do tota. Do tota. Wẹ sẹ. Ọbokhian. Ee. Kọ. Ee. Ko yọ. Iya ye okhian ma. Okhian mwẹ okhian nẹ ma. Sa wẹ sẹ o, sa wẹ sẹ. Ko yọ. Iyọn, isẹ a. Lala mwẹ, ẹmwẹ ovbuẹ ne okhuo ghẹ ẹhiọzẹ ne ọmwa i rre ba. Iyayi, ọ ma vbe a yo ya nuẹn vbe odẹ. Ẹ gbọ ni hiehie. Akpọ usa o, akpọ usa. Lala mwẹ ghẹ, I do mu uwẹ ne orinmwẹ ne okpia, ne u la owowo. Ah, kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Ọmọ, uwẹ te u do gu ọmọ vbe obọ mwẹ ne ovbuẹ. Orinmwẹ, I ke ruẹ vbene Osanobua ya ru emwi udovbidi ugbẹnso. Rhunmwuda wẹẹ ọ wẹ emwi a deva, ọkpa a zẹ vbọ. Ẹ i khian ọkpa di mẹ, ekherhe ma gie uwẹ do vba ekhaẹmwẹ eva ra ne u miẹn avbe odẹ ne enogie gie gun mwẹ a dee, wẹẹ ọmọ ne uwẹ rhunmwuda ẹre na, orinmwẹ, wẹ ke ẹkpo rria dee, ọ wa ga yọ ne ovbi ẹre. I ma rẹn, baba. Ii, ọ kpẹre. Irẹn do khama imẹ vbe uwu ọkpa na na wẹẹ, ovbi irẹn kpa a nokhuẹ ke ovbi ore. Rhunmwuda ọnii orinmwẹ, wẹẹ ẹ i ghi mwẹ obọ vbe egbe ovbi mwẹ. Iran wa kpa, Ọ ma si fọn ọkpa, ẹ wẹ na wa rre. Ẹyan ne imẹ kue dekun. Ẹhẹn, iran eva ni wa nọ. Uhunmwu ne a do gie mwẹ re. Ye egbe na lọbẹn. I vbe khẹ wẹ ne ọ bu ra ruẹn, ne ọ ka vbe ghe emwi mẹ nẹ, wẹ ghe emwi ne a ru, ne ọ kan emwi ne ọ rhunmwuda ẹre na. Rhunmwuda wẹ Osanobua ru emwi ne ọmwa, I ru ugughan ẹre nọ. Osanudazi, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ o. Rhunmwuda ọnii ọmọ, I wa ye egbe ya ẹtin mwẹ ya ẹtin ni ka ya ye ọmọ ni nuẹn, kẹ na wa. Eo, erha mwẹ. Uwẹ sẹ o, Osanobua. Abuye ọbituan, wẹ ọvbọ na mẹ. Uwẹ sẹ baba. Oghọghọ nọ, ẹse ne Osa ru mẹ, ẹse ne Osa ru mẹ, mẹ ghi sẹtin kpọnmwẹ ọna. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ o. Ee, ya do sẹ owa, ne I miẹn na ne iyẹn ma vbe mwẹ. Ya do gbe sẹ. Kọ baba. Wẹ sẹ o. Mẹ ni ghẹ vbe gie ọvbokhan na họ ukpọn na ba. Ne ẹmwẹ ebo khian, u rre nẹ? Lare, a yan ukpọn ne uwẹ ọre. A nẹ mwẹ, ọ na khuọnta ne uwẹ nẹ mẹ ẹre na. Unu ima rre owa na. Ukun wa vbe ye họ. Ukun ọ vbe de na. Ukun ima vbe ye. Ẹ uwẹ họ. Ẹ i họ nẹ mwẹ. I ma kha. I, ọbokhian vbe mwẹ. U rre nẹ? Tuẹgbuẹ! Lare, a viọ ukpọn ne ọvbokhan mwẹ gha ọe. Mẹ nọ vbe mwẹ. Ukpọn mwẹ ọ. Imẹ rhunmwuda uwẹ rhie ẹre owa na, ne u do gha lu ẹe vbe ẹkhu ne ọ wegbe na khuirua. Lahọ, lahọ, wẹ gu ivbi mwẹ lahọ. I dọlegbe ghi wẹ dọvbe lahọ. Lahọ. Lare, u gie ẹre na gha ọkaro, u gie gha okiekie, ne uwa i gie ọrunmwu sẹ vbe owa na. Wẹ ne I tama wẹ na, u gha wẹ ẹn, wa rhie obọ gberra emwi ne I tama wẹ. Ma miẹn aro ọkpa na, ne emwi ne gberra vbe I ru kẹre, I ru ẹe fo. Nẹ mwẹ, emwi ne u vbe owa na nẹ mwẹ, ẹ yẹ mwẹ o, ẹ yẹ mwẹ. Ivbi ọkpọn iye, u vbe a gu ọkpọn iye a? I ma ọkpọn ni iye, dan ne uwẹ ni ọkpọn na. Ẹ yẹ mwẹ o. Lare, I ma rhunmwuda uhunmwu dan na rhie wẹ a die owa na. Iye mwẹ, iyuẹ. Wẹ ne I tama wẹ na, I i ẹko rhie wẹ, ne u ẹko a lele ukpo wẹ ne ẹko zẹ, ẹ ọghe uhunmwu dan na. Wẹ ne I tama wẹ. Ye lahọ, ye lahọ, lahọ, ye. Mọ tie ẹbọ na, uwẹ ye lahọ. Ye. Ẹghi ọ vbe Ye lahọ. Ye ghẹ viẹ. Ẹghi ọ, ẹghi ọ, ẹsẹ jọ, ẹghi ọ. Ya gu ẹguan ye, ọ fi werriẹ. I ma yayi awọ ẹre na hin. Iye ọmọ ma tie obọ ẹvbo wa na. Ye ọ fi werriẹ, ya gu ẹguan. Ya gu ẹguan, ye ma miẹn ẹtin o. Ọmọ ni mẹ biẹ. Ọmọ ni mẹ biẹ. Ye, ye o. I wẹ nẹ o, I ya do sẹ owa. Afo nọ, emwi wẹ sẹ. Ka vbe? Ka vbe? Ka. Ọse mwẹ i gu ma gha rre, khama ẹn ghi te sẹ emwa. Khama. Sorry. Ka vbe? Wẹ sẹ. Mudia khẹ mwẹ. Mẹ vbe. Wẹ na khin ye? Enitan. Enitan. Ne ọ khan wa lele evbare vbe owa. Wẹ se, wẹ se. Kọ. Ye, ugbẹn vbe akhuẹ fio, I gha rre do ye ẹsẹ nuẹn. Eo, wẹ se ọmọ. Kọ, kọ. Wẹ se o. Ọ ma wọ sẹ mẹ do. Kọ ye, wẹ se. Yẹn vbe okhuo na yi. Ọ ghi vbe la na, a biẹ do owa. Bọkhian vbe mwẹ, u rre nẹ? Wẹ rhu owa sẹ mẹ na go. Imẹ u gha tie mwẹ. Ọvbokhan mwẹ vbo? Ọ rhie ọghe ra? Aye, ọ gele khama mwẹ ghi iran jọ ghe ra ya gbe uzọla ọkpa. I te wa mianmian. La miẹn. Gu mwẹ ka enitan nọ ka ẹmwẹ. De ne u wu vbe rran vbọ, ẹ ma wia na ka ẹre a? La mu arriọ guan ya ka ẹmwẹ vbe odọ. Vbene ọ rhirhi gha ye hẹ, iye ọmwa iye, ọsọn na ghe tama ose, iye ọmwa iye. Ye gha rrọọ vbe ibaba o. Ọmọ, u rre nẹ? Ọmọ khian, u te khian kpẹ kherhe. Sẹ vbe iwinna ne ọ vbe rre otọ ugbo vbe a nọ. Wa ka rrie evbare ne ọ ke khuẹ ra, ne I sa amẹ ya yọ wẹ evba ne u ya khuẹ. Iga ọ wa te khọn mwẹ. Lahọ, enitan ne I mu nuẹn nodẹ, ya mu gu mwẹ. Ẹ i khian wa ya rhie ne iga ẹre. I de mu rre. Ghẹ vbe mwẹ. Ghẹ. I ya jọ kae. Ọ wa ka vbe mwẹ. I wa kae nẹ, na wa vbe mwamwa yọ wẹ evba. Kọ, wẹ sẹ o. I de zẹ ne iga iguẹ. Lare, yẹn vbe okhuo nẹ. Lare, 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 lare. I de zẹ ne iga ire. Ẹ o, ẹ o, ẹ zẹ iga ire, ẹ zẹ iga ire, ọna sẹ iga ire. Lare, lare, lare. Iye nẹ. Vbọ khin? Lare. Enitan ne I mu nuẹn ka khẹ mwẹ, ọ ma gba. Vbene uwa ya mu mẹ vbe mwẹ, erriọ ya ka ẹre na. Awa, ọkpa la ẹn vbọ. Wa wẹ. Aye, iye ọkpa danmwẹ vbe mwẹ. Enitan ne imẹ ma he danmwẹ, adeghẹ ọ rhie, adeghẹ ọ rhiẹnrhiẹn ne ima rẹn, ọ ru wẹ wu wẹ re. Lahọ vbe mwẹ, lahọ ghẹ gui lahọ. Hẹ, wẹ na tie ọgbibiẹ. Ao, I ma rẹn. Enitan ne u re na, uwẹ na, ọ khian ya khiẹ mwẹ enitan. Ẹ u khian ya tẹ mwẹ enitan ne u re na, wẹ ne I tama wẹ. A vbe gie mwẹ rhie enitan, a vbe gie mwẹ rhie enitan. Ah? Osanobua. Enitan. Enitan. Eo. Uwa ma ẹdẹ mu ẹre. I ghi mu enitan nẹ, ọ na rhie ọe. Ọ wẹ irẹn wegbe ra ne irẹn ka do ne I na wan ghẹ ẹre. Ọna ọ khian ghi la rrie ẹre. Iyayi ghẹ ọghe ne ọ gberra wẹ yeye. I ma ghi rẹn de emwi sunu ne owiẹ, I fi werriẹ nẹ, I fi werriẹ nẹ, I ghi rre ne I ye ye. Iye. Ya la sẹsẹ na wa emwi. Emwi vbe guẹ. La ogie. Emwi kemwi ne uwẹ kẹdẹ ya dee. La wo wo. Ya bọ mwẹ. Ẹ mwẹ mwẹ. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe vbe mwẹ. Wẹ sẹ. Gbe na ya lọbẹ. Wẹ ọrinmwi mẹ na. Osa ne udazi, enikaro vbe enigie, wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ o. Ọ okpia nọ, ọ okhuo nọ, ne ọ ghi si ẹzọ ye ima vbe orinmwẹ egbe, ne ọ ghi wẹ ne ima gha họn vbe ẹghẹ hia, te ne ọ khin gha sẹ uhunmwu. Isẹ, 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 wẹ irẹn wa yeye. Orinmwẹ, iyabọ. Kemwikemwi ne u rhirhi ru mwẹ re. Iyabọ ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ, eyan na ne u yan mu ẹsẹ vbe mwẹ. Lahọ, adeghẹ u na gele mu ẹsẹ, isọkẹn khian nọ mẹ vbe mwẹ, oghọghọ gẹdẹgbẹ ẹ i khian nọ mẹ. Ya mu ẹsẹ ye. Iye. Tota. Iye, ako kherhe ni da na. Ifian kherhe khẹ ruẹ, u vbe miẹn emwi igbe emwiokọ vbe ye ukpo na. Ọni mẹ. Hey! Ọni gele rhie ma wẹ ohu mwẹ ghi rrọọ ruẹ ke ovbi mwẹ. Ẹ o ye, ye, ye. Eo, wẹ sẹ ovbi mwẹ. Kọe. U na vbe fian ako mẹ. Eo, kọ ovbi mwẹ, wẹ sẹ. Kọe. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. I gha ho ni, ne I ya ma ruẹ vbe obiẹ fi ru vbe akhuẹ. I gha lele uẹ yo. I gha wa lele uẹ yo ovbi mwẹ, I gha yo. Gbẹna lọbẹ. Ọlọ na gban yọ pia. Vbe imẹ ọlọ iran vbe owa. Deni vbe owa. Ọgọgbọn wa nọ. Ẹ wa nọ. Wẹ mẹ dẹdẹ lu ẹre. Deni mu ko ni ya wan mẹ. Eye. Ọ ma je iwẹ nẹ, gia do kpa. Ọ ma, la rre o, la rre kpa na rre rre. Vbene ọ rhirhi gha ye Avbe mwẹ. wa rre evba vbe mwẹ. Ekene na ro ni na mu gu, I ma ho ne ọ rre gele ọkpọ owa. Ọmwa ghẹ vbe do gha mu wẹ. Ọ ya mwẹ nọ ye. Ọmọ, wẹ sẹ vbe mwẹ. Wa do ghe ekene na mu ni gu. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Ọ ye. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Wẹ sẹ. A gha vbe sẹ ọmwa na, a gha ye ehun vbe owa. Ii, orinmwẹ, imẹ i te nọ wẹ na, imẹ i te nọ wẹ na wẹ, odẹ rre egbe vbe mwẹ, egbe ẹrinmwi ima wa ye na. Ẹ nọ vbe mwẹ. Iye. Ghẹ gui ghẹ ọ vbe do de emwi na. I vbe do ghẹ wẹ ọ ma khẹke ne I mu wẹ fian ọkpan fua vbe odọ, imẹ vbe a rre edian. Ẹ na wẹ ne I wa do ma wẹ ne ọ wa sikẹ ọghe mwẹ. Gha vbe gote egbe, a ghi vbe họn. Vbe họn vbe mwẹ. Ẹ i nọ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Ọ ma ye, ako na. Ẹ i nọ. Sokpan ne imẹ fian ne uwẹ vbọ, ọ rre odaro ne I ma wẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ sẹ. Obọ wẹ ghi gbuẹ ye hie. Iye. Ya ye idẹghẹ irun ne ọ rre otọ na. Idẹghẹ. Emwi okọ ne u khian kọ ye ugbo na, ẹ ọ rre uwu evba ye. Emwi okọ ni a ya kọ lele ugbo hia. Ẹ o, wẹ sẹ ovbi mwẹ, obọ wẹ ghi gbuẹ. Ẹ o, je, mudia, I ma ru ne mwẹ wẹ ẹre. Mẹ ọ khian tobọ mwẹ wẹ ẹre ye. A te miẹn wẹ I wẹ ẹre ye. Iro ni ka ye ukpọn gba vbe aro nẹ. I do tobọ mwẹ wẹ ẹre, ke dẹghe emwi ne ọ rrọọ. Vbene a lọ, ọ vbe gba vbe aro. Ẹ ye. Ọmọ. Kọyi. Lare ya ka gba vbe aro nẹ. Iku ẹghẹghẹ ne ọ ma ye fu ẹmwẹ ọvbehe. Kọyi. Gbẹ, gbẹ. Mẹ te ye dẹghe a. Gbẹ vbe mwẹ awọ ọkpa, awọ ọkpa ni vbe mwẹ. Vbene I ya ye ghe ne I vbe gberra nẹ. Lare je. Lare o. Lare, ẹko ẹ dee. Ọ, sikẹ diẹ. Ẹhẹn, gbegbe gọ ye na. Ẹhẹn. Erhan na khin na. Erhan nọ. I dee o. Ne I vbe viọ obọ yọ vbenian na. Gbe na ya lọ bẹn. Uwẹ yi rre igbe imẹ obọ na vbe mwẹ. I ma ho na ban ukhunmwu ne ọ khian ivan na, ne ọ guọghọ ua vbe otọ. Ẹ na wẹ ne I gba ẹe. I ya yọ tua ẹre. Emwi ọkọ rhọkpa rre uwẹ ẹre. U de ba wẹ wa? A? Ẹmwata gele nọ wẹẹ, a ke egbe ne ọ wegbe sẹ ọmwa, a ka biẹ emwi ne ẹ i ye ẹre miẹn, ọ ya mwẹ ru emwi na ye emwa, ne I miẹn eke na miẹn ẹghẹ ya gba ruẹ ye evba. Uwẹ a gi mẹ rinmwian vbe. I ya ye uye yerre wẹẹ, ẹmwẹ ne I tama ruẹ, I khama ruẹ wẹẹ, ẹrinmwi ọvbokhan na zọlọ yan kọn ruẹ rre. U ye yerre a? A ya lọdọ ne ovbi mwẹ o. Ẹ ghi zẹ ogiẹ ghi ẹmwẹ ọta ovbi mwẹ. A deghẹ mwẹ vbe ni ruẹ o. Lahọ ya bọ mwẹ o, ọmọ. Ọmọ ye mwẹ ne I ye dan, wẹ ma do ghe ghi zogẹ khian ẹmwata nẹ. Wẹ gha rrie agbọn rrie vbe o, ọmọ ye mwẹ o. Emwi ne ọ kan emiowo ghi kan ruẹ. La wẹ gbe isẹ yọ na o. Isẹ, isẹ, erriọ gha ye nuẹn. Lare, wẹ suẹn wa na erhunmwu nian, Judas ne ọ yuẹ, ne ọ miẹn oyi vbe asakhara ẹre, I te ka ẹse igba, wa na erhunmwu ni nian, ẹgiẹgiẹ. Mẹ ne a ya lọbẹ lọbẹ mwẹ o. Owo! Ẹ ghi zogẹ ghi ẹmwata ovbi mwẹ. A deghẹ mwẹ vbe ni ruẹ o. Eva! Lahọ ya bọ mwẹ o. Erha mwẹ gha miẹn ruẹ, erha mwẹ gha rẹn wẹẹ, mẹ ne ovbi ẹre ghẹ gbele alọ mẹ. Ọ khakha ni rẹn. Agbọn gha ghi kpakpa o, ẹrinmwi gha ghe khọe. Egbe ma ghi nuẹn wẹ o. Ije, ẹvbo wa bun mwẹ rre o, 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 ẹvbo wa bun mwẹ rre, ẹvbo wa bun mwẹ rre. Ije, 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 ije. Ije, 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 ije mwẹ, ije mwẹ, wa bun mwẹ rre, wa bun mwẹ rre, wa bun mwẹ rre, wa bun mwẹ rre, ije, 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 Ẹmwata, ọnii egbe na lọbẹ. Wa wẹ na I khian ẹmwẹ ẹre na. Ẹki ne ọvbokhan na do na nian, ọna zẹdẹ ma ye. A wa ẹre nọ, vbe ọmọ a gha ye oya ni ye? Vbe ọmọ a ghi gbe iye ẹre? Emwi a wa ẹre nọ o. Wa gia ru ọmọ na. Emwi ne egbe wa. Iye ne ogie uwu. Mẹ ho nian wẹẹ, ne a miẹn ọmọ ne a i viọ ekuẹ, ne a miẹn eke ne a gbe ẹe ye agbọn. Iye ne ogie uwu. Ọvbokhan ni, ọvbokhan nọ, ọ ma rẹn vbene otọ rre, rhunmwuda wẹẹ rhunmwuda ẹgbẹ ni, a gha miẹn ọẹn ivie kuẹ ban, a do gha kha wẹẹ te ẹgbẹ ni sunu dan, a la ọna ya buẹ. Iye ne ogie uwu. Ena ya rhọkpa ẹmwẹ sa, mẹ ọ na gie ne a tie ọvbokhan ni, ne ọ do tama ima ẹtin ne ọ mwẹ, ne ọ ya gbe iye. Iye ne ogie uwu. Mẹ wẹ ne a rhie ẹghẹ yọ, ne a ru ẹe kankankan, a ke emwi ne a ru ọmọ na re. Iye ne ogie uwu. U gha tọ kpẹre, ẹmwẹ ne ọ ta na, ẹ i mẹ rhie obọ ba o. Iye ne ogie uwu. A la wowo, I ma ho ne a gbe mwẹ ọmọ ni ghe egbe ne a ya lọ bẹn. I susẹ ye ẹmwẹ ọnrẹn egbe, a gha rhe miẹn vbe ọ ru mwẹ emwi ne egbe wa. Rẹn ọkpa i mwẹ vbe agbọn mwẹ vbe ẹrinmwi, I ma ho ne ẹgbẹ ni gbe ẹro. Iye ne ogie uwu. Iye ne ogie uwu. Ọna kha, ọmọ vbe gbe iye, iye vbe gha rrie obọ ye iyeke. Emwi ọkpa na khan wẹẹ, ma khuiọ odẹ ọmọ, rhunmwuda wẹẹ, ọ ma rẹn emwi ne iye khin, ọ ma khẹke ne ọ vbe họn emwi ne ọmọ khin. Ọ ru uwẹ ne ọ rrọọ, ọmọ ye mwẹ, I wa miẹn iyobọ ne uwa ru ne ivbi agbọn. Ma miẹn na wẹẹ, ẹse ọghe ọmwa ẹre a gbọgbọ ọmwa yi. Kẹkpa, wẹ ọ ghi zẹ lele mwẹ vbe ẹguae na o. Iye ne ogie uwu. Iye, emwi ne kankankan, emwi ne ọ sẹ uwu mwẹ vbe ẹko, ẹre I do miẹn ọnrẹn. Ẹmwata. Imẹ guan. Ukpo na wa ye na, ọ ya gba kpikpi, vbe I ghi rhie ọvbokhan mwẹ sẹ owa. Ọ ma he hanmwa dẹ, ọ ma he vbe khama mwẹ dẹ vbe uki ra rẹn, a ma wẹ oghọghọ ne ọ rre egbe ẹmwẹ ọmọ a khian do ghọghọ vbe uki. Ne a ya da mwẹ rre. Ẹmwata. Kevbe do ye rre, wẹ ọmwa ne ọ khuọnmwi ọmọ ne ọmwa, ẹ u khin. Ẹ na wẹ ne I do rinmwian ruẹ, u la ne u wi iyobọ ẹre mẹ. Lahọ. U wi iyobọ ẹre mẹ. Eo, ọta ne ukpo. Ẹghẹ eba ghi ba ẹre nẹ, ẹse oghe. Kele aro khuọnmwi ne emwa ni gualọ ọmọ. Ọ kpẹẹ, kpẹẹ ni ba ẹn. Iye, u khian wa rẹn mwẹ ye ne I ye na. Wẹ ọkpa imẹ vbe ẹvbo na, imẹ ra, imẹ ye, imẹ gha khian, imẹ gha dee, ọ gberra wẹ na kpa, I vbe ye ekekọ. La wo. Te ọ vbe mwẹ, la ghẹ gui. Ọghe ọvbokhan na gu mwẹ ru, irẹn ọkpẹ ni ba ẹn, irẹn te rhie ukhunmwu ne ọvbokhan. Ẹ oghe. Ah, iye, ma i sẹ vberriọ, ma i sẹ ọgbọmwa. Ugbẹn ghi miẹn mwẹ vbe khama mwẹ. Wẹ emwi ne I ye mwẹ ma sẹtin ru, u vbe a ru ẹre mẹ. Oko na mu. A te wa mu gbe izẹ, a ma na ghi mu ọkhare winna vbe dede ọmwa. Ra, a te wa mu gbe igari, a ma na ghi mu efọto vbe te ọmwa zọ re. Ee? Iye. Lahọ. Rhunmwuda sẹ te wẹ ọdẹ na gha rẹn. Lahọ. Wẹ wẹ, rhunmwuda mwẹ vbe gbe etẹn mu, lahọ. Lahọ, lahọ. Zẹ ghi gu ẹre emwi. Iya, ẹmwẹ nọ. Ẹ zẹ mẹ, ẹ gha mẹ wa. Ẹ zẹ mẹ, ẹ gha gbọ tama rẹ. Ẹ gha mama na. Ẹ gha gbọ tama rẹ wa. Mẹ gualọ uwẹ vbe uwa sin, mẹ ru rre dian. Wa gualọ wẹ sin. Nẹmwẹ, vbọ sunu na rhie obọ ka gban mwẹ? Ẹyọsẹ, agbọn na wa. Ọ, sa wa vbe dan nẹmwẹ, ọ wẹ. Wa ko tie egbe mwẹ vbenian na? De emwi ne ọ ghi zẹ ne I khian na te egbe emwi ne ọ ye vbenian? Larre o. Ọse mwẹ ghẹ Igoma, unu ọmọ mwẹ na. Ọmọ eva. Ọmọ eva. Eva. Vbe ọ ghi si ọghe imẹ ne a na miẹn wẹẹ ọmọ ọkpa kẹkan i mwẹ? Lahọ na mwẹ, te ima khian ye mwẹ zin egbe. Ọ rhọnmwẹ vbe itan wẹẹ a ye udu ru ẹmwẹ ọmọ, de emwi ne ọ gha gu mwẹ ye udu ru nọ ke ẹdẹ ke ẹghẹ ne I gha dee? Te I gha te ye udu ruẹ, sokpan ẹ gu mwẹ ye udu ru. Ne u lahọ ne u ye mwẹ zin egbe. Unu ukpo ọre uwẹ ghi ho ne imẹ mwẹ zin egbe la vbe uwa na na? Unu ukpo ghi ye na ne u gu ya la owa mwa? Na mwẹ ọhọhọ lahọ, ọhọhọ. Ọna ẹmwẹ ne ima gha ye ẹzọ vbe igbinna ya ta, ne u lahọ vbe uwu. Mẹ gha te zọ ẹvbo iro, wẹ na do yi ra, da emwi ne ọ sunu da ima na. Emwi ne ọ ghi siẹ ne imẹ ma na sẹtin ghi hanmwa vbe owa na, ne I ya la owa na ke ẹdẹrriọ gha dee. Ne u lahọ na mwẹ, ne u ru iro, ne u ru ẹre. Ẹrinmwi gha ghe khọe. Egbe ma ghi nuẹn wẹn o, vbene u ye nian oghe egbe. Esẹgẹ. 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 Eu, egbe o, eu, egbe o, eu, egbe. Nene. Ne ima bu rrie owa. Nene, vbe ọ ru mwẹ yi? Emwa te ọ gu ẹbọ. Imẹ vbe ọ ya sẹ emwa rẹ. Izu. Kọye. Iye, ẹguae ruẹ ima te dee. I miẹn uwa nẹ, wa ke a dee. Rhunmwuda ẹmwẹ ọmọ ne ọ ye uwa khian. Sokpan, u khian te la ẹguae mwẹ, Rhunmwuda Esẹgẹn ne ọ rre obọ. Iye, lahọ, ọ wẹ emwi rre, a ma miẹn ekhama ruẹn. Kevbe wẹ obọ ne a ya gbe ovbi ọmwa, ẹ a vbe ya si ẹkẹ gbe. Iye mwẹ ne I ye, ya gha ghi rhie mobọ ru na, ne a na miẹn wẹ evọ mobọ vbe tu vbe owa mwẹ. Ọmwa ru emwi dan, emwi ne ọ wegbe, ọ kẹ khian. U ya mu ọkpa ne ọ zẹ ika vbe owẹ, ovbukhọ ne ọ bẹ ẹgbo kevbe enitan ne ọ vuọn okpẹ guẹ, u ya ya rinmwian iyuẹ vbe ẹzẹ ne u gbe ẹre yi. U gha wẹ ọna, a miẹn adogban ne ọ vbọ. Sokpan u gha rinmwian ẹvbo okaro vbene ọ ma kue, u ya rinmwian ukpogieva, rhunmwuda igbava ẹre ogie ẹnrẹn mwẹ. U gha wẹ ọna, a miẹn adogban ne ọ vbọ. Agbọn gha ghe ikpakpa. Nai, agbọn gha ghe ikpakpa o. De emwi ne ọ siẹn ne obọ ni na tama ruẹ vbe na wẹ esagiẹn ọmwa rrọọ vbe obọ? Gu mwẹ guan na mwẹ. Vbene u ghi ye nian oghegbe. Vbene u ghi ye nian oghegbe. Iyẹn zẹ nọ. Ghẹ te he eva ruẹn. Gu mwẹ guan, I tama ruẹn. Ẹmwẹ ne ikun ni gha guan kan, ẹmwata ẹre gele nọ. Te ọ ghe ne ọ hin vbọ re, ne ọ na wẹ esagiẹn ọmwa rrọọ vbe obọ? De esagiẹn ọmwa ne ọ rrọọ vbe obọ? Esagiẹn iye mwẹ. Iye, ne ẹmwẹ wa ta na? Wẹ ma wẹ Eziza mu iyuẹ la? Esagiẹn gha ya rrọọ vbe obọ ẹre. Ẹ i Eziza mu iye mwẹ la ha. Obọ mwẹ na, ẹ i ya gbe iye mwẹ. Ẹyọzẹ, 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 iye, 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 ẹyọzẹ. Rinmwian yeye o, ne a lahọ. Ọ viọ eva ọmọ sẹ eke ne I ye nẹ, ne a la na kpa rre nẹ la, eva ọmọ ya tu vbe owa nii. Isusẹ ye ẹmwẹ ọnrẹn gbe, kevbe wẹ ẹmwẹ ọmọ lọghọ mwẹ gbe, I ke do miẹn ọẹn. La wowo ye ne ogiuwu, emwi hia fẹẹrẹ ne ọ ru mwẹ re, ne a ya bọ ẹre. Irẹn mwẹ ya fẹẹrẹ ne u ta, sokpan ọkpa nọ, u ya khama rẹn wẹ ne ọ ya fi ẹgogo lo ẹre, ne agbọn miẹn na gba ẹre rhunmwuda emwi ne ọ ru ẹre. Iye ne ogiuwu, uwẹ sẹ ye mwẹ ne I ye. Mẹ ọkpa nọ, I ma ho ne ọ ya fi ẹgogo lẹ ẹvbo, ne ọ ni ghẹ do we, rhunmwuda wẹẹ, iye ghi rrọọ, erha ghi rrọọ. A ghi rẹn emwi ne ọ khian sunu, a deghẹ ẹvbo na rẹn, ẹ i miẹn ọmwa ne ọ mudia nẹ. Ne a la wowo ye ne ogiuwu, ẹmwẹ ovbi mwẹ ni ghe egbe ne a ya lọ bẹn, emwi ne ọ wa kakabọ rhie ọmwa uya nọ. Rhunmwuda ọna ne a ya bọ ẹre. Ọmọ ye mwẹ, ọ vẹ ne ima rẹn, wẹ mwẹ sẹ agbọn ọmwa. Arriabe vbe sẹ ẹrinmwi, rhunmwuda emwi ne ọ ru da wẹ na, ẹ ma yeye. Emwi eva ghi nọ, u gha rẹn wẹẹ u gha rrie ototọ rhunmwuda ẹmwẹ uwẹ na, ma kie odẹ ọmọ nẹ. Adeghẹ ọnii ne ima wa fian ye odẹ rre, ne ọ mieke na rẹn emwi ne ọ ru. Iye ne ogiuwu, rinmwian yeye, I ma ho ne a gbe mwẹ ọmọ ni ghe egbe ne a ya lọ bẹn, rhunmwuda I rhie oya ba ẹmwẹ ọnrẹn gbe. Emwi gha de eva, ọkpa zẹ vbọ, I gha rhunmwuda ovbi mwẹ gha rre ototọ ihua mwẹ, ọ ma de emwi ne ọ rhia, rhunmwuda vbo, I sẹ usẹ ye ẹmwẹ ọnrẹn gbe. Ọ ma vbene u wu tae na, I ye obọ yọ. Egbe ma ghi nu ẹwẹn o, vbene u ye Iye mwẹ, iye mwẹ, ro mu enitan ne ọ vbe okpẹn guẹ, ro mu ọghọghọ ne ọ zẹ ikaro wẹ, ro mu ovbukhọ ne ọ bẹ gbo, iye mwẹ o. Ovbi iye mwẹ ne u gie uwẹ gie ugie ghe. Ovbi iye mwẹ o, ne u kie odẹ ọmọ mẹ o. U ma ghi miẹn iye mwẹ o, ọmwa ne ẹmwẹ ọmọ ghẹ agbọn ye o. Ovbi iye mwẹ o, ne u kie odẹ uwa mẹ. Ovbi mwẹ, I mu urhu ruẹ nẹ sin, sokpan ọkpa nọ, ukpe ne itan kpa wẹ wa gie imẹ emwi ne ọ ma khọn mwẹ ba. Ọ ma, I gha ya bọ, rhunmwuda wẹẹ, ọmọ khẹ ye eke ne ọmwa. Viọ ye evba ne u gha khian. Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ ye. U gha ghi sẹ owa vbe mwẹ, u gbe aro ke otọ, u gha miẹn ovbi aleke ọkpa ne ọ mu ẹwe khian, u gu ẹdẹ wẹ ne ivbi mwẹ. Wa ghi sẹ owa, u da tie erha, u wẹ erha mwẹ ne ọ dia ẹse, u wẹ ẹwe ne ọ wẹ u do ya rinmwian, ne ọ miẹn na ke dọmọ. U gbe ẹvbo da ru iba ẹre, u nọ ne esagiẹn ye unu rre, u nọ ne esagiẹn ye udi ye okhuo. Ọfunmwegbe guẹ rrọọ kẹ gha, dọmọ gha khin. Nana, ọna iyẹn. Iyẹn nọ. Nana, a i wa guẹ vẹ. Tie, ne ọ wa dọ. Ọtẹn mwẹ, te mwẹ la mudia. Kọ, la, u dẹ wẹ ne na tie wẹ, te u khian ẹn? Ẹn, na khian. Te mu rhie kia. Ẹ, Osa wẹ sẹ, nana, wẹ te irẹn khian. A i wa guẹ vẹ. Ọtẹn mwẹ la, ọnii wẹ khian. Ni mwẹ vba khian. Ni la ọ. Ẹzẹ ne ima wa la ọ. Ẹ o, dẹ wa khian. Wẹ se. Wẹ se. Wẹ sẹ. Wẹ se. Wẹ se. Nẹmẹ. Kọ. A i ka wa mu aro wa nẹ. A fi aro ke. Wa ka. Ẹghẹ sẹ nẹ. Ẹmwata u tae. A i sẹ ne I gualọ ẹwẹn iwan yeye. Wẹ rẹn wẹ Iyọse vbe ẹghẹ Iguma, wẹ ukhuẹn kpoliẹkẹ ra ukhuẹn ọmọ, ẹ ọ wa kakabọ gua obọ. Owiẹ vbe akhuẹ fio, vbe rhie uwẹ sẹ evba nẹ. Ẹ ma fian ma. Ọ te ma vbene u tae ni na rre. Sokpan okhuo ni wẹ yọ vbe ẹdẹrẹ, ọ na khin wẹ ladian vbe owa. Osanobua mwẹ. Wa ni ikhuo, wa vbe mianmian emwi, emwi ne ọ sunu ne ẹkpo ma rria dee, ọ wẹ I do ya zerre na. Ọ gha mianmian nẹ, wẹ rẹn wẹ okhuo ni, ẹ mu unu mudia. Tobọ rre ni. Ma na rẹn vbene u tae ni. I rrie owa ni ya ru emwi ne I ru fo. Uwẹ na khuẹ a khian, a yo nian. Ọba. Ma na rẹn. A ko. Unu kẹ ye na ya ko na. Yo ki yo ye. Ki yo. Ẹ ye. Ọ ma ni ukhọnmwa rre, rhie mẹ. Mẹ mwẹ ru na. Mẹ ne kue vbe iyobọ mẹ ye, ya wẹ mẹ rrie. Gbe na lọbẹ, ohan ma mu rre ma muẹn. Ọ na rhie owẹ ra ka o, ọ rhie ye lele, a bu mwẹ a de mẹ do hun ni. Uwa ọmwa ne u gbe kan, uwa ọmwa ne u burre, ọmọ ni, ẹ rhe hun nẹ, I khian ghi ku ehan yọ ẹko, gbe na lọbẹ. I ma khama ruẹ vbe ẹdẹrẹ. Mẹ okhuo na ma vbene iran na. Mẹ ma khama ruẹ vbe ẹdẹrẹ wẹ a sẹ uwẹ ni gualọ ẹwẹn iwan. Iye ni iye, ẹ na khin ni nẹ. Iye. Wẹ wẹ na, wẹ ọsẹ na. Sẹ. Kọye. Sẹ ye wẹ sẹ. Ọkpa ghi nọ, a ye obi huẹn rriọ, ukpobọ, u ke rriọ. U ke rri evbare vbe owiẹ, u zẹ ye unu vbọ. A i wan mẹ yọ o. Ota vbe rre, wa vbe rri evbare vbe nẹ, u vbe zẹ ye unu. A i wan mẹ ya, a ya mẹ wọn, uhọn nian, kpobọ o, ẹmianmian, u ye ẹre rre. Ẹ o je. Na mẹ je vberriọ vbe asọn. Iya. Ẹ nu sẹ owa nu ru vbe yọ. Ẹmwẹ ma kha na. A do mẹ. Ye wẹ sẹ. Wẹ sẹ je. Wẹ sẹ. Kọ je. Wẹ sẹ. Ẹ vbe gbe kua. Agbọn ghe ikpakpa. Agbọn gha ghi kpakpa o. Ẹrinmwi gha ghe khọe. Gbera lọ. Wẹ ma wu nẹ. Egbe ma ghi nu ẹmwẹ o. Ọgbọlọ khian. Vbene u ye ni o ghe egbe. Evba ji o. Vbene u ye ni o ghe egbe. I wẹ ne I do tama ruẹn. Ne u rhan obọ rinmwẹ ọmọ ẹkun rre. A i zẹ kpokpo ọmwa ma zẹ ọmwa obọ vbe ẹkun. Emwi ya fẹ, ọmọ ru mwẹ. Tughu gualọ ọmọ khian. Ọ gie mwẹ emwi ne ọ dọn mwẹ. Heu, egbe o, heu, egbe o, heu, Evba ji o. Ọmọ ru mwẹ emwi ne egbe wa. Sokpan, I ya le khuẹ ẹre, rhunmwuda vbo, ọ ma emwi ne ọ gha ru. Vbe levba sẹ evba, ukpiyọ ọkhọ ẹgbe ovbi ẹre o. A gha rhe miẹn ẹghẹ ọ ye vberriọ, I ma ya ye okpia obọ, I ma ya ye okhuo obọ. Evba ji o, rhan obọ rinmwẹ ọmọ ẹkun rre. Evba ji o. Evba ji o! Evba ji o! Orinmwi a la dididi, u toghe. Aye, I ma kpobọ. Ẹ ya zẹ. Ẹ kpo. Uwẹ na te mẹ kpo, uwẹ a khin ye. Ghe mwẹ ye, bo khian, bo khian. Iran wo, ẹko, I wu gbe mwẹ ukukua. Iye mwẹ. Mẹ gha rre evba, te wẹ ebe nọ. La ghẹ gui, la ghẹ gui. Ni re nọ. La ghẹ gui, ma gbe mwẹ kua. La ghẹ gui. Iye mwẹ. Ẹdẹ ni a zẹ gue vbe ọghomwẹ. Ẹmwẹ ne ọ bu owa, ẹdẹ ni a zẹ gue. Wa miẹn zẹ gue mwẹ. Ya miẹn zẹ gue. Ukhunmwu na re nọ. Ẹ gui, ma rẹn, ma rẹn, ẹ gui. Irẹn gu ma rẹn ghẹ mwẹ wẹ. Ẹdẹ ni a ho rre vbe mwẹ. Sokpan rere rre o la ọ, ni mẹ ke na miẹn re la ọ. Ẹdẹ ni a zẹ. I khẹ wẹ o. I wẹ nian, ẹ vbe ẹmwẹ ma wẹ. Agbọn gha ghe ikpakpa. Agbọn gha ghe ikpakpa. Ọ sọrọ eban. Mudia, a sọrọ erriọ. A sọ, a sọ. A sọ, a sọ, a sọ. A ya kọmọ ni sẹ, ẹ i miẹn vberriọ, ẹ i miẹn. Ah, oh. Kọ. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ide, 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 ide. Ah. Iye o, ẹkun mwẹ fi eva o, ẹkun mwẹ. Ah, ah, ah. Ide, ide ye nẹ. Ide, ide ye nẹ. Ide. Ah. Ide. Ọma. Ọma, ọ kẹkẹre. Ẹ a ghe wẹ ebere. Ọma ye wẹ sẹ. Wẹ sẹ je. Wẹ sẹ. Zẹgiẹ je la o. Egbe na lọ be. Vbene I khare, erha khan a ye, a ba ni kan ẹn na, rhunmwuda wẹ kẹkẹ ọmọ, ẹ i na kan ẹn. U miẹn ọghọ ọmọ ni, orugu diku, ọ ya aro mẹ rrie, ọmọ ne ọvbokhan mwa ni, ehia khin ku erhan yọ ẹko, ke ọmọ ke iye, ẹ i mwẹ ehia rrie. Obalọ ne iyuẹ ka miẹn, ne kherhe ni khin o. Ẹ ne ọ khian rẹn, vbene a gu mwa kuẹ, ikue ruẹ. Ẹ i ẹzọ na mwa, ẹ i ẹzọ na mwa. Ọmọ na miẹn uhunmwu vbọ o, u miẹn uhunmwu vbọ yeye. Eba sẹ eba van, ya sẹ yọ o. Ke ọmọ ke iye, ẹ i mwẹ uwa ya rrie. Evba yi o! Evba yi o! Vbe ima vbe ọmọ ruẹ ẹre, ne u ma na gie ọfumwegbe gha rrọọ mwẹ owa, a ru sẹ, u na gie mwẹ rinmwian ne ẹkhọnmwẹ. U mu mwẹ owa rhie guẹzẹ guẹzẹ, I ka ye obọ sẹ ekhae nuẹn, ne u rhan obọ rinmwian ọmọ ẹkun rre, u ma họn. Ọ vbe ne u vbe ro ne u ru nian, u ho ne u mu ekpo ebo rhuo emwa o, ne u miẹn ehe na gbe ozigbe kẹn, ọna i gba ẹre nuẹn o. U yerre, a ki ne erhan ne ọ wu, ne ọ ma wu gha yan na obọ. Evba yi o! La, la, ẹ ti khian. Wa biẹ ọvbokhan mwẹ vbe owa o. Ẹ ghi kue. Wa biẹ ọvbokhan mwẹ vbe owa o. Ilẹ vbe sunu o. Ilẹ vbe sunu o. Ilẹ vbe sunu o. Ilẹ vbe sunu o. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Vbọ ghi sunu o? Vbọ ghi sunu na? Ẹvbo ne ọ wu, ne ọ wu gbegbe. Ena fi ekhọe. Ọ vba khuẹn. Okhuo na, ne ọ wu na, obọ ya sẹ emwi ne ọ gbe. Iye mwẹ. Ne ọ sẹ, ne ọvbokhan ma na sẹtin biẹ. I kue o, ọ guẹ ye. Baba. Ne ọ sẹ oyu ẹre ra. Iye mwẹ. Ọvbokhan ẹre sẹtin biẹ. Hey! Ne ọ ya gbe ọmọ gbe iye. Uti. Ah, ah, ẹkun mwẹ o, iye, baba o, iye o, Jesu nọ, ah, ah, iye, iye, ah, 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 iye mwẹ, ah, ah, iye, ah. Ekhọe okhuo na gbegbe. Ẹvbo mwẹ, wẹ ma ghe o. Emwi ne irẹn gue gha vẹlẹ kua nẹ o. Otu na wẹ iran ghẹ mu ike erhan ya, rhọkpa na ghi mu abọ ẹre ghi rrọọ o. Iye ọmwa gele iye ọmwa o. Ovbi erha mwẹ ghe ovbi iye mwẹ vbo, ọse wa ghi danmwehọ mwẹ ẹse wo, ne ọ mwẹ ye wẹ ne ọ ye obọ da ye ẹse o. Ọ gha fu ọmwa obọ deghẹ miẹn ne ọ rhie ne ọmwa mwẹ o. Iye ọmwa, iye ọmwa o, Ẹdo. Mẹ gele ya na ẹvbo mwẹ o, wẹ i ye sẹ ẹbọ na mu gho, wẹ i ye sẹ gie na gie o, wẹ i ghẹ jọkẹrẹ ghe ne ọ ma gia mẹ gbe usoro o. Ne ọ mwẹ ye wẹ ne ọ ye obọ da ye ẹse o, rhunmwuda o, iya, iye. Eo, iye, gie mwẹ vbe iguẹ, iye ghe mwẹ vbe iguẹ lahọ. Wẹ ọkpẹ ghi dẹghe na nian, ne ọ sẹtin miẹn mwẹ fua vbene I ye na. Ọvbokhan mwẹ rhugha, ọ ma sẹtin biẹ. Iye mwẹ ne I ye lahọ, miẹn mwẹ fua vbene I ye na, lahọ wowo ye, lahọ. Lahọ. Ovbi mwẹ, kpaegbe, ne u gha ghọghọ. Iyuẹ wẹ nuẹn nẹ. Ivbi ẹvbo, wa rhie unu na gie ne ogie. Okhuo na, a rẹn ye otọ na. Wa ya mu ẹfe ẹgbo nẹ kankankan. Ne amwẹ ne ọ khọ rrọọ ẹre. Arriugha, ne u ya ghe emwi ne ọ sunu, erriọ I gha re ta ẹsẹ. ghi vbe sunu vbe ugha na, ọ i wa wa, ẹ o, iye. Ọ gha biẹ.